kamdu. A jɛn bi go̱o̱r bi jɔl a wuɔc kɛ nhiam. Okay. So kɔn nuɔrä mɛ nɛnɛ jɛ mɔ. Dhɔran mɛ tɛnɛ mɔ. Ɛ dundan. Kä yɛn tha̱a̱ŋ nyi gaat jiök kä ciɛ yɛn diaal kul. Ŋäc yɛn ɛ raandun mɔ la lo̱ŋ mɔ la lätdɛ kä community kä la bit yɛn ɛ til. Mä tɛkɛ mä la latdɛ bia biɛt ɛ til kä ram mä kärɛ kueth. Bɛ dual kɛ jɛ. Mä kärɛ ji̱ mɛ kuethni duali kɛ jɛ kä biɛt thɛ puɔt bi tɛn thi̱n tin thi̱n. Kɛ ɣöö yieen jɛ. Ɛn ɣöö ji̱n kä ji̱ cɛ ji̱ bi kueth an puɔ̱nydä mɛ. An aŋä ram mi la run jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Okay. A mä tɛkɛ mä lat kɛ kɔn ciek ci a meri dee mi nin mi dee wiɛ. Ciek mi wa wä dɛp. Ba jiö mali kä ba wiɛ kä ba rɔdɔ ka mual kɛ cɛ dɛp. Lakin ciek mä dɛp ni raan. Cɛ nɛmɛ ben kä yɛ. Yɛn gaat jiöni kɛ ɣöö ŋän kä ŋä bä yɛ bä jiö. A lo̱ŋ a dee lat. Kɔn jɛn muɔɔr wun nan thilɛ wut mi yakɔ rum kɔn jɛn. Okay. Kä duŋ mi yakɔ wut rom kɔn jɛ dee yɛn kulɛ ŋa̱c ko̱n ɛmɛ ɛ tɛr wurä. Ci ɛ tɛr wurä ci maar. Duundɛ kä ɣöö mëë la tɛk kä media kiɛ yɛn tha̱a̱ŋ nyi gaat jiöni tin la tɛk kä media mëë la tɛk kä media a ka̱n ɛ ben kä UK. Ciaŋ mi nɛn mi jɛ mi ruac kɛ kui̱dun. A ciöt ŋa ma yɛ kɛk. Tɛkɛ ciöt ran ma cä mi köök kä yɛ. Ka ciöt ran ka mi köök. So kä yɛ yɛn nyi gaat jiö cia duun rialikä thok tha̱a̱ŋ na yɛn bia na betray ci ji̱n nyam nan yi̱ rɔɔdu kɛ käriɛm ti kɛ cɔwdu. Ram ma go̱o̱r rɔ bi ŋä lät kä video berɛ cɛ welcome kɔ ji̱n kä ci bi ben kä video. Bia kä video ko a jɛn ko̱r nan la nhɔk yɛn a ko banɛ jɛ tɛr. Pan mɔnɛ walɛ ka yɛ rialikä ko̱ŋän kä ŋä bä kueth. Kueth ɣöö bi raan kueth la lät kɛ ni jɛ kä tir. Mä ci go̱o̱r ko̱ŋän kä ŋä bä ram ɛ bä kueth biɛ kueth. Mä ci go̱o̱r ko̱ŋän kä ŋä bä ruac bä ruac. Ciɛ tɔ̱tdɛ ruac ni ŋän kɛ yɛn community. Message dee mɛ kuayɛ lɛ go̱o̱r ko̱ kuayɛ lat nɛy ti kɔn in lo̱k kɛ ŋä kɛn. Tin cia run jiäk kä ɣöö jɛn kä jɛ mi cɛ la ram mä kueth na bia i̱ support bia jɛ ya gɔakɛ kä do̱lɛ jɛ kɛ pɛnynikun yɛn wun ti kɔn in kuɛ nyin kä kuɛ kä lɛ ciɛɛr kä kueth rɛy muɔth ci la lɔcdɛ cär ni kɛ bi̱i̱dä mɛ col col. An cɛ dee mi kueth rɛy muɔth mi wa yɛ go̱r bä rɔɔdɛ nyuɔth bia ŋä nɛn. Ɛŋu mɛ dee kueth rɛy muɔth ɔ? Kä yɛn tha̱a̱ŋ nath ti kɔn ciaŋ luek. Luekdun bä liŋ kɛ gua̱a̱m a duŋ tit lakin ta̱a̱ kɛ limit. Ta̱a̱ kɛ limit kä bä tekɛ time bä ruac kɛ yɛn community nuɔrä kä ta̱a̱ kɛ time kä ŋän kä ŋä bä message bä jakä jɛ. Ji̱ raan mä ji̱n wut mä ca ji̱ dhɔl ɛ wut mä cäkä ji̱ a dhɔl ni ji̱ a dhɔl ni ji̱. A yɛn mä kua ji̱ lɛ dhal a ko̱rä ŋän la tɛɛr jɛ ɛn ko̱rä. Kä mä luɔ̱ŋ jɛ ɛn ko̱rä ɛn wur mɔ kä cɛ i̱ dhɔl a dhɔl ni ji̱ ca ŋa̱c ɣöö dhɔl ni ji̱ ŋän la tɛɛr jɛ. A biɛ tɛɛr a biɛ tɛɛr a biɛ tɛɛr a ba ŋa̱c kä ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ŋuayɛ ɣöö go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ ba yɛ kuëŋ guäth kɛɛl ba ruacdun ba la̱t ba ram tekɛ cuɔ̱ŋ ba ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. An kä ŋä nɛy ti kɔn in guɛy kä ɣöö la nhak kä ɣöö ba ti giac giac ba kä support. Kä kɛ nɛy ti kɔn in nak kä community kɛn. Cuɔrɛ car kä ɣöö tɛkɛ pandan te te kui̱mi kä jiäk kä tɛkɛ pandan te te kui̱mi kä gɔw. Leny naar rɔ̱diɛn. Tɛkɛ mi dee leny ji̱ raami kä tɛkɛ mi dee leny jɛ. Kä cu ja bia na nyier. Bia nɛ kui̱ dhɔra mi mi la lo̱k yɛn mi kui̱ yɛn nɛ kui̱ mi bia ni thi̱n. Jɛn dhɔran. Mä jiɛ jiɛ, mä jiɛ jiɛ. Mä ŋäc yɛn ɔ jiäk a näk na bia jɛ support. Mä wiɛ ku ŋa̱c ku cɛ ku guäthdɛ. A kua tɛɛrɛ ji̱kɛ. Bia run dol kɛ lia̱a̱. Yɛn la nhɔk yɛn kä bia run dol kɛ gua̱a̱m li̱w na thi̱n. Bia run nyuɔth bi raar rɔɔdɛ ku nyuɔth bi comment ni ko bi kä ku nyuɔth bi luaŋdu ku nyuɔth bi ruacdu ku nyuɔth. Ma la buɔ̱r kɛ nɛnɛ tɛɛr kɛ ko̱r. La tuɔk kɛ jɛ kɛ lɛp. Nyan ciɛwdun mɔ mëë tuɔk jɛ kɛ lɛp tekɛ ciek mi ci ben mi ci bi luek. Te yɛn kɛ dietdun mi ci ben ci bi luek. Ɛn ɣöö ji̱n cu raan bi pärä kui̱th ni baŋ lɔɔr mi ka ciötdu ka yɛ kɛk. Cu raan mi ka yɛ kɛk cu ja̱ bi raan pärä kui̱th ni baŋ. Kɛrdun ŋi̱eec kɛ ɣöö bia raan jiö malec malec mi kɛr ɛ ŋi̱eec pa̱nynikun. Ɣöö bi raan rɔɔdɛ ŋi̱eec rɛy lɔaacdɛ bi raan jiö malec mafi. Duundun ɛnɛ ɛn dhɔal in dhɔal in dhɔal in dhɔal in la cɔal i̱ dhɔal. Ɛ dhɔal. Message ni kun ti kɔn diaal kul cä riwdiɛn diaal cä kɛ luɔc. Ram mi tekɛ mi latdɛ mi wi̱i̱ wä lat kɛ jɛn thurä mi naan cä la rɔ bä luɔc ji̱ jiäk. Ya bä luɔc ji̱ jiäk kɛ ji̱n ti thi̱n cäŋ ɛ tuɔk kɛn ko̱r ti gui̱c. Kä ri luek ci dee ben kɛ kui̱ kä ɣöö ci ko̱r cä ku go̱r kä ɣöö bä respond. La dhɔr raan kä ɣöö ŋän kä ŋä a ca cuŋ puɔ̱nydä a ciɛ kɛ bi kueth. A yɛn a gɔaa ɣöö bɛ cuŋ puɔ̱ny rami a bɛ kɛ kueth kä tekɛ cuŋ puɔ̱nydɛ. Ɛŋu ci lan a cuŋ puɔ̱nydu mɔ? Jɛn ŋäc jɛ, ŋäc jɛ min tɛɛr kɔ ni lo̱ŋɔ. Cä pal kä bɛ cieŋ maari a bɛ kä kueth kɛ gua̱a̱m a tɔt. Cakɔ jɛ bi päl nɛmɛ ciɛ mɛ päl kɛ. Kɛ yɛn cieŋ mani kɛ kɛ yɛn gaat jiöni kɛrɛ luee. Kɛrɛ jiöni mɔ lätdi mɔ ɛmɔ jiö. Ma cä thurɛ puɔth bia yo̱o̱ lä a tɛkɛ ma lo̱kɔ a jiɛ a jiɛ ji̱ ram ma lat jɛ ɣöö nɛ ma thurɛ ran ca puɔth. A ji̱ ram kɛl kä nɛy ti la nak nuɔ̱ri. A ji̱ ram kun a betray a kɛ cäŋ ɛ pan. Mɛ tuɔk jɛ wä bɛ ben kä la bi cia ɛ luɛ. Kä cia jɛ thiec min tɛɛr yɛn ɛ yɛn nyamɛ ɛ lo̱ŋu. Kä deri thiec bä diarɛ thiec ji̱n nyan ciɛw. Nyamɛ ci kɔc ben i̱ jɛn kä ji̱ kiɛ kɔc ben i̱ jɛn kä la bi di kɛ ciötdu nɔmɔ yɛc thiec yɛn gaat jiöni. Kiɛ yɛn mänikɛ. Ji̱n fanan in an ci retired kä music in ci rɔɔdɛ yiër kɛ krim. Ni an ji̱ ci comment alɔŋ ala ɣöri. Ɣöö kär cuŋ puɔ̱nydu kär kɛ kueth muc. Komi ɛ cuŋ puɔ̱nydu kueth. Ɛ yɛ kä kueth mäni cieŋ muɔɔri wä mäni cɔwdu mi nan te kɛɛl kɛ ji̱ rɛy köli. Ŋäni ŋäc yɛ wä derɛ jiäk kɛ ji̱. Ŋäni derɛ rɔ deri lo̱k. Kɔ kɔn rɔ dan la lo̱k ni jɛ puc ɛn ɣöö ŋäni cu ja ba ŋä jäl kä thilɛ ram mi nhɔk jɛ ɣöö ŋän kä ŋä ba puɔ̱nyda ba kueth. Ɛŋa mi nhɔk jɛ? Mɛn ɛŋän cɛ dee nhɔk ŋän kä ŋä bä raan ɛ bä dɛp. Cɛ nhɔk. Kɛ ŋa̱c jɛ puc mi wä bɛ raar kɛ kui̱dä bɛ jiääk. Lakin ji̱n mi ci bɛ raar kɛ kui̱dä kä cä bi respond. Cäŋ bi gum ti kɔn diaal in go̱o̱ri bi lat bä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kamar ko. A yɛ ciek ma bä raar kä ɣöö ɣɔr a jɛn nyan ciek winan. A ciek ma ka cuŋ puɔ̱nydu kär kɛ kueth duali kɛ jɛ. Kä a yɛ wur ma ɣɔr jɛ ɛ wur ma te ma camɛ kä jɛ. Ma camɛ duɔ̱ɔ̱r kä jɛ kiɛ luɔmdu kiɛ go̱o̱ri biɛ wä luɔm cäŋ kɛl. Bi ko̱r biɛ tɛɛr ko̱ tɛm bi cam kä jɛ. Ko ci yɛn rëy. Ram mi la buɔ̱r kɛ ɣä rëy na ɣä rëy na. Ci bi ben kɛ comment mi jiääk bi mi ga̱ny ni ɣä nɛnɛ ɛ bi lɔcdɛ bi tɛɛl kɛ ji̱ no. Ci bä kɛ rëy. I̱ ti kɔn diaal ti ruac ti kɔn diaal kɛ kɛn ji̱ käny dɔaar. Kɛn a ti kɔn in dual aŋän kä ŋäc a cuŋ pua̱nydɛ cakɛ bi kueth. Dual i̱ moc. Duaran kä ɣöö ŋän kä ŋä a ca nyin kä bi la̱t. Ŋäc yɛn ɛ puc ɛ nhɔk ɣöö bɛ cak cak ɛ bɛ kɛ cak. Kui̱ yɛn lɛ support ɛn ɣöö jɛn kä jɛ ɛ bɛ te puɔ̱ny ni nath. An cä mi jiɛ yɛ nhɔk. Ma jiɛ yɛ nhɔk. Jɛ lar yɛn a gɔaa. Yɛn nath community kiɛ yɛn gaat jiöni nɛmɛ ba lar yɛ. Yɛn tha̱a̱ŋ kun ti kɔn in ti nhɔakä jɛ ko bia jɛ support. Cä dee mɛ mat kɛ yɛ bi mäni cäŋ a bä li̱w. Ciɛ ŋä ram bi mat kɛ yɛ. An nyɛ ruac mɛ cäŋ ca cak dee a gul. Mɛ cä go̱r ko ŋän kä ŋä ba lat kɛ jɛ kɛ lep yuat jɛ telephone yɛ telephone ni lo̱k. An cä lɛ ni lat yɛ ba lat yɛ ni kä diaal a lat yɛ ni diaal cia yɛ liŋ. Nuɔri. An cä ŋa̱c kɛ wec nuɔri mi li̱w kɛ jɛ. A jɛn lɛpɛ mɛ kɛnɛ dual. Kɛ mä duali bi ruac a lop lop bi ku bo̱o̱r kɛ duali kɛ ca duali kɛ jɛ ramɔ. An cä dual, an cä dual. So mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ wä laar ba laar wä nɔmɔ lat yɛ kɛ cuɔ̱ŋ. Ji̱n puɔ̱ny ni pa̱ny. Ɛn puɔ̱ny ni ɛ nyan ciëw mi yɛ bɛ raar. Kuoth ji̱, kuoth cieŋ ŋuɔr tin ci li̱w. Kuoth cuŋ puɔ̱nydu dee lɔcdu tɛɛr. An ruacɛ kɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ɛ ɣɔarɛ jɛ. Gua̱th ti kɔn ɛ la lo̱k raan kɛ ŋän kä ŋä caŋ ɛ bi kuɛth thi̱n. A caŋ a bi kueth thi̱n bɛ kɛ kueth mëë kɛ kulɛ kueth kä yɛ. Yɛn wuni gaa jiök kɛ ji̱n ram a ɣɔr jɛ mɔ. Mëë yɛ kueth thi̱n ɔ. Dee lɔcdu tɛɛth. Lɔcdu dɛr tɛɛth bi wee ŋän caŋ a lät kä mi gɔaa yaŋ moc kɛ puɔ̱th. La tɛth lɔcdun kɛ ɣöö mi tekɛ ram mi na̱kɛ. Bia i̱ kulɛ bä näk kɛɛl. Yɛn ni ɣöör ti kɔn ɣɔaarɛ jɛ tin ɣɔaarɛ jɛ nyan ciëw. Ciëw ɣöö nhɔakanä yɛ bä. Cia nhɔk ni jɛ nhɔk yɛn ni ɣöö nɛnɛ bia na bia dee betray bi raan li̱w kalas jɛn gua̱a̱mɔ. A jɛn la̱t inan in la̱t kɛ na kɛn diaal kul wä mänä ko̱ri tin tuɔɔk kɛ rɔ̱diɛn ni piny. A wä mänä media. Ci raan a gör kä ɣöö raamɛ a jɛ kam kɛ cuɔ̱ɔ̱n a thilɛ. Bäk ni yɛn kɛ jɛn da̱k la bɔr kɛ da̱k ɣɔaa da̱k ɣɔaa. An kä ŋa lia̱a̱ ca dhɔt. An nhɔkä ni ram mi lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ mi wi̱i̱ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ gɔaa. Bä i̱ kam cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Cɔŋ a gar mi tɔt kiɛ ram mi di̱i̱t mi wi̱i̱ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ bä support. Mi wi̱i̱ lat ni duer ɛ kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö nan la dual na kä jɛ. Ɛ ɣöö ŋän kä ŋä ca ŋä bi kueth a ca cieŋ ŋɔaar a ca kä bi kueth ɛ ɣän kä ŋä a ba ŋä nä. Kä kɛn gua̱th ti kɔn a lo̱kä kä community. Dɔ̱ran ŋän ruun a ba ŋä näk ruun. Cäŋ ca iku näk ruun. Thil ram mi ci dee mi kään mi ci li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. An dee li̱w dee tekɛ mi näŋä. Ji̱n puɔ̱ny pa̱ny ji̱ ram in ɣöör ɣɔr nyan ciëw dee li̱w dee tekɛ mi näk ji̱. Kuɛ la ɣɔr list tin tanɛ thi̱n ti. Kɛ list la la̱t nɛɛkä la̱t nɛɛkä yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ rɔ̱dun. La nhɔk yɛn a kɔ bia list ran bia jɛ set na gɔaa. Bia jɛ näk kɛɛl kä wal cia run mi nhɔk. Lim yɛn ni run kɔ jɛ näk kɛɛl ramɔ mi wɛ ku li̱w bia run nyɔ moc rat dɔ̱diɛn. Kä nɛy ti kɔn in nyiɛɛr kä ŋä tin nyiɛɛr kä ŋä. A ta̱a̱ kɛ nan la ruac kä ŋä. Kɛ kui̱ lia̱a̱ Junub kɛ kui̱ South Sudan. Kɛ kui̱ lia̱a̱ caapni kɛ kui̱ lia̱a̱ jiɛcni. Kɛ kui̱ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. A jɛn gua̱a̱m ci tekɛ cɛy-tan mi tekɛ yiey ti jiä. Te mat kɛ rɔ̱diɛn ba rɔ̱diɛn lim a yiey ti jiä te mat kɛ rɔ̱diɛn kä cia rɔ̱dun mi nhɔk yɛn yiey ti jiä tɔ̱ni. Kɛ ji̱n ma ji̱n yiëë mi jiääk a thok a puc ci yiëë mi jiääk ci bi nhɔk ni kɛ cäŋ lieth ran. Bia run mat kɛ jɛ. Mä wiaa wä thuɔ̱k kɛ näkdɛ bia dun tëë jɔw. Cär ta̱a̱ nan tekɛ kua̱r la mat kɛ rut yɛn mi tekɛ kuäär mi ca jiäk ba lɛl ɛ kɛn. Ɛ la caap ba na̱a̱k kɛn, cɛ la jiɛc ba na̱a̱k kɛn. Ɛ jɛn tha̱a̱k nan tekɛ yɛ. Yɛn tha̱a̱ŋ nyɛ Gaajiääk. Kä jɛn tha̱a̱ŋ nan tekɛ yɛ. Yɛn tha̱a̱ŋ Nuäärä. La go̱o̱r yɛn a ɣöö go̱o̱r bia jɛ lɔ ca̱r. Ji̱n mi go̱o̱r bi ran ɔɔr. Wer kui̱ni kä ber kui̱ mɛ. Ruacni kɛ jɛ. Jiöni jɛ ŋam ya jälä kɛ kɛ nhiam. Ci dee ben kä live video bi rɔɔd yɛ guic ci jɔkär. Tɔni. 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 Canɛ gör kɔ bi kur nyɔ kuit yalɛ tɔni. Ŋuɔ thɔk kä live video bi ben. Riwdun diaal a nhak ɣöö an mi nani dee wec kä yɛ. Yɛn tha̱a̱ŋ nyɛ Gaajiääk wä yɛ tiɛɛl rɛy lo̱cnɛkun nyimaar. Tiɛɛl wä yɛ jɛ. Kä cu ja bi mä jiääk bi support. Cu ja bi mä jiääk support. Ciɛ ŋän mä tekɛ ram mä kueth dee nyam mi naan nyan ciɛw cä ila nhɔk ɣöö bä support thilɛ mi dee mi duël thi̱n. Mä cä jiäk ɣöö luɔth ɛ wur kiɛ cä jiäk ɣöö luɔth ɛ ciek cä ila kuay support. La bä guic ni nyin kɛ bä biɛt. Thilɛ mi dee mi muɔ̱n jiäk ɛ support kɛ kui̱ la muc kɛ support di kä dee kɛ cieŋ mi. Thank you kɛ like. Thank you so much. Mä dee kɛ cieŋ raadɛ diɛn bi yɛn ɛ ben bia ben bia ɛn nhɔk kɔ bia jɛ support. Then mi ɛ ben kui̱dä bia jɛ nhɔk kɔ bia jɛ support. Mi wä ben kä ji̱ bi lɔcdu tɛɛth. An ruac ni ŋän kɛ ɣöör nyan ciɛw. Ɣöö nyan ciɛw mi cɛ ben cɛ bap duëlu cɛ bɛ dɔŋ. Cɛ go̱r kä bɛ ji̱ kueth wä mäni ciɛ mɔɔri. Dee lɔcdu tɛth ci lɔcdu dee tɛth kɛ ŋän ŋa̱c yɛn a gɔaa. Thilɛ nuäär mi la nhɔk jɛ. Ɛn ɣöö ba wumdɛ ba moc kɛ mi jiääk cɛ nhɔk. So a yɛr ama ɣɔr nyan ciɛw wär lär ni ŋa kä video. Mi ɣɔr jɛ ji̱n ɣɔr jɛ ji̱n ɣöörɛ. Kiɛ cɔwkɛ. Wiaa lar ŋa kä video kä ba video ni kɔn bä kä loc. Video ni kɔn bä kä loc ni kɛ diaal. Thilɛ video mi bä päl. Cäŋ bi ben nɛnɛ ɣöthrɔ dɛ. Kɛ ji̱ raan ma ca ji̱ dɛp raan. Cäŋ ji̱ ram kɛɛl la tɛɛr ko̱r. Ram kɛɛl la ruaadɛ la tɛɛr jɛ ko̱r. Cäŋ a ko̱r mi bi luäŋ bi cu tɛɛr. Kä cäŋ a ko̱r mi ci bi luäŋ la tɛɛr jɛ. Ku dhal a gatdu mi duŋ tiit mi tɛn rɛy duël kä bia ko̱r tɛɛr ɛn jɛ. Kä gatdu mi daabi. Duundu min ca lät kä ji̱ raan la go̱r biɛ tɛɛr. Thank you kɛ like. Nɛmɛ kuɛn ni jɛ yɛn community Gaajiöni ti kɔn na ɣöö nɛnɛ bia a bia baŋ ɣɔr. Ko la nɛn yɛ la kuɛ baŋ bia pär ɣöör baŋ lɔr. Mashakil tin la lätdɛ kä media. Kɛ mashakil i̱ wuni. Kɛn män ti ci li̱w kɛ gaat ti ci li̱w. Kɛ ɣöö bɛ raan bɛ dɛp. Kɛ kɛn mashakil ti kɔn la lätdɛ nyan ciɛw. Bɛ män bɛ kɛ pär dɛpni. Ram mi ci li̱w. Bɛ lät kä ti jiä. Bɛ ram mi bɛ wä tueth. Bɛ ti jiä jiä bɛ kɛ lät kä raan kä bɛ raan bɛ kueth. Kɛn nhɔk yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ mi wa wee lat kɛ jɛ kɛ kuëth bia wee ram mɛ tɛ duer. Kɛrɛ ŋäc ɣöö naŋ nɛ rɔ̱dan. Nyan ciɛwdun cɛ cieŋ mi bum. An wä ɛ yɔt ɛ kɛ ni kä diɔ̱k kɛ ni naŋ diɔ̱k. Kä cɛ idɛ mɛ yɔt ɛ kɛ bi män cäŋ ba kuɔny. Cɛ thok kä yɔt ɛ ba yɔt ɛ kɛ. Cuɔ yɛ go̱o̱r kɛ dee yɔt ɛ kɛ dee kɛ ruay. Mä cɛ go̱o̱r gua̱a̱k raan go̱o̱r bakɔ wä thi̱n kuakɛ jɛ lat kɛ ruay, bakɔ jɛ lat kɛ ruay. Kuakɛ jɛ lat ɣöö bɛ lat ɣöö a ŋu mi cɛ dui̱r. Kɛ ŋän kuay go̱o̱r ni ɣöö bä thi̱n ɛ ŋu mi cɛ dui̱r ji̱. Jɛn ɛ tuɔɔk go̱o̱r bä telephone ba yɔt. Thank you kɛ like. Ɛŋu mɛ cä dueer ji̱? Kärɛ telephone kärɛ kam nhial. And then mɛ kärɛ kulɛ kam nhial mɛ cä thurɛ nan cä kueŋ. Nhɔakä jɛ. Ram ma burä thurɛ mi naan a duer. A ram ma dual kɛ jɛ ma dual. Ma dual kɛ jɛ. Bi wee mi naan in cä lat a duer. Ko dual kɛ jɛ. An ka ben ko ka rɔɔdɛ riɛl kɛ ko bä kui̱th. Ruany ni ŋän kɛ wec Nuɔrä. Ruany ni ŋän. Ko ŋän ŋän Nuɔrä. A kä ca dee dhɔl. Cä rɔɔdɛ lot kɛ dhɔl. Thilɛ cieŋ mi bä dhɔl kä ca dee dhɔl. An ta̱a̱ kɛ right ko dee ruac ɛ yɛ gua̱a̱th. Ta̱a̱ kɛ right mi wa tekɛ problem ni kɛ nɛɛkä kiɛ kɛ mänikä kiɛ kɛ wun tin ca ŋä go̱r. Ta̱a̱ kɛ right dee ruac kä live video, ci mi la ruac kä live video thil ram mi dee control. Thil ram mi ku raan control wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram mi kuat control. Yɛn ɣöörkɛ. An cä inɔ kä ɣöö ba ŋɔɔr cieŋ maari. Cä inɔ kä ɣöö tekɛ ram mi dee ben kä live video kä mäni kä, kä cä inɔ kä ɣöö tekɛ ram mi dee ben kä live video kä cieŋ maari. La tɛɛr ko̱rä rɔɔdɛ ŋä nyi ruac. A bä duundä tɛɛr, a bä tɛɛr, a bä tɛɛr. Mi ta̱a̱ duel kɛ wut bä tɛɛr ko̱rä, a bä tɛɛr, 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 a bä tɛɛr. La tɛɛr ko̱rä kɛ telephone mi ciɛ go̱r ko bakɔ jɛ naŋ kä media, ba jɛ naŋ kä media. Bä duundä tɛɛr, a bä tɛɛr, a bä tɛɛr. Wut mi ci ŋä go̱o̱r la ŋäc jɛ puc ɣöö nɛmɛ ŋa. Rɛy tëkädɛ ŋäc jɛ puc ɣöö nɛmɛ ŋa. An ca kui̱c. Ca kui̱c ɛ mäthni kä, kä ca ŋä kui̱c ɛ go̱o̱r kä, kä ca ŋä kui̱c ɛ ram ma yɛ cieŋ kɛɛl kɛ jɛ. Nɛy ti kɔn yɛ duer duer la ŋäc kɛ jɛ puc ɣöö ram mɛ ŋa. Ɛŋu mi la lar yɛ mɛ duer duer mɛ ran duer duer. La ŋäc jɛ bä mal cuɔp lɛɛr cɛ yɛ go̱o̱r kɔ bɛ tekɛ second. Kiɛ bɛ tekɛ ni̱n rɛy lɔaacdu kɔ bi ŋä lo̱w ni duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱n ɔ bɛ bi jiö malic kɔ bɛ puɔ̱ny ni bɛ kulɛ cieŋ lɔr. Bɛ kulɛ jal ala ram mi free ci muɔth, ram mi ci duɔ̱ɔ̱r dɛn kiɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r cam kiɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r kual kiɛ ram mi ci ran näk kiɛ ram mi ci te diaal yɛ kɛ nyɔt. Thil mi ci nyɔt kɛ te däm min gɛɛr ɣöö ca ŋä kuiŋ rɛy dueeri ɛna. Ŋuan ni dueer tin ca ŋä kueŋ thi̱n. Ɛ nɛy ti jäl kɛ cök rɛw. Kä dueer ti kɔn in la̱tdä kɛ puɔ̱nydä. Ko tekɛ dueer in bi la̱t ɛ ji̱n kɛ dueer in ba ji̱ naŋ thi̱n a ratdädiɛn. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la ka̱ny ni dueerä kä rɛw. Bi ka̱ny dueerä kɛ dueer in an in läri ji̱n min bi la̱t ɛ ji̱n. Kɛnɛ duer in ba ji̱ naŋ thi̱n. A ram mi jäl kɛ cokɛ. Kuɛ la ram mi maar kɛ ji̱, kuɛ la ram mi ma mäthdu. Al muhim ba ji̱ kueŋ duer a raan. Example, ba lar yɛ, mɛ tekɛ ram mɛ ci yio̱w kual kä yio̱w tɔ̱tɔ̱ ni yakɛ bi dak kɛɛl kɛ ni diaal run mɛ ca käp ba wee yio̱w tɔ̱tɔ̱ ni yakɛ cam ŋa bɛ ciöt ni diaal bɛ kɛ lat. And then mɛ yakɛ käp yɛn diaal cɛ yɛ kuiŋ duer ram kɔ ci yɛ luɔk kɛ mi̱eth yio̱wni. Kɛ example mɛ tekɛ ram mɛ a yieth raan run ca bi gi̱t ɛn ɛ tɔ̱kiɛn. A thuɔ̱k a puc ba wee näk kɛn lakin ram nan ci raan yieth ba wä ka̱m jɛ. Ko jɛ ram nan ci raan jak ko ci riemdɛ cɛ lo̱ny. Riɛm puɔ̱nydä mɛ ma lo̱nyɛ. Nhɔk yɛn ɛ ko nyan ciɛw a bɛ ŋä kueth. Bia ci ben yɛn ɛ tɔ̱kiɛn in go̱rä bia support bia ŋuɔl bä giɛt piny. Nuɔri cä gɔaa ciaŋ mi yɛ kɛn. Mɛ nɛn li̱th kɔn, mɛ nɛn raan, nɛn raan li̱th kɔn. Mɛ nɛn yɛ raan nak jɛ nuɔr. Ɛ ɣöö ci naar diɛn luek. A jɛn a nɛn na wuni kɔn thɔkɔr diɛn ɛ ɣöö car diɛn luek kä mi jiääk. Kä ma jiääk la jal kɛ jɛ lät kɛ lɛp. Bi lia̱a̱ kulɛ wä ben. Lia̱a̱ yɛ rɔɔdɛ pärä ben ba. Lia̱a̱ la bɛɛkɛ kä ɣöö ba jɔl lɔ lät kɛ lɛp. Ba kulɛ wä plan. Thanɛ kɛ li̱th ti tɔ̱ accident ni kɛ guic. Yɛn ya thurɛ dee post kä mi ciaŋ nɛn kueth ŋä bia ya idɔl nhɔk yɛn ɛ jɛ a gɔakɛ. Min kuethä kɛ mäni cieŋ ŋɔaari. Cor ŋä la yadɛ. Nyan cieŋ run min kuethä kɛ mäni cieŋ ŋɔaari. Tɛth lɔcdun. Min kuethä kɛ mäni ŋän tɛth lɔcdun. Thurɛ dɛm nan mi cäŋ ca cu post. Ca na jiɔ rest in peace min giee thin ɛlɔ̱ŋ. An ma tɛɛr ɛmɔ. Tɛɛr ni cuɔ̱ŋ kɛn ɔ caŋ dee dap ɛ ciek. Mi la cuɔ̱ŋ nyuurä. Cieŋä cɛ inɔk. An ca dɛp. Cäŋ nɛ ram mɔ nyäkdɛ yäŋ dee dɛp pär ɔ cä nyäkdɛ dee mëë dɛp ni. Kä kɔn nuɔrɛ kɔn ɛ tɔ gɔw ɛlɔ̱ŋ. Mi la tɛɛr ko̱r la nhɔk ɔ biɛ la raan ci go̱r ɔ bi raan biɛ dhɔm. Ram mi la dhɔm ji̱ ɛ jɔr. Jɔr bɛ i̱ dhɔm. Mi kin bɛ i̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ näk. Lakin nuɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ jiɛ can ko̱r can i̱ tɛɛr. Bia i̱ tɛɛr life. Mi tɛkɛ mi tɛɛr kɛ kɔn i̱ jɛn nyamɛ. Ka cɔw rɛ mac kä ka jɛ tuɔk ka jɛ kuith. Thil mi jɛ tuɔk jɛ tuɔk ni ɛ jɛn. Kä nyi mo̱o̱r wun bɛ wi̱i̱. Bɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö ji̱n mi tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ la jɔɔcɛ. Bɛ lat ni kɛ lɛpdɛ thuɔ̱k puc nyɛ ruac mɛ ŋän kä ŋäcä jäläkä. An thil ŋä thori kɛ yɛ. Li̱th kɔn ti̱ti̱ ni lät ni yɛn yɛn nuɔ̱ri nhɔk yɛn kä bia raan bia yɛ gɔany bia te diaal bia kɛ lät kä jɛ bia kɛ cäk kä jɛ. Ji̱n nyam nan ci rɔɔdu yi̱r kɛ käriem ji̱n panan. Nyan ciɛŋ mi yɛ ciɛn mi yɛ dä mi kuäth ji̱n ciaŋ dee lɔcdu tɛth yɛn ɛn cɔwdu mi nan te kɛɛl kɛ ji̱. Dee lɔcdu tɛth, tɛth lɔcdu. Tɛth lɔcdu ni wä bɛ cieŋ te wä kiɛn bɛ kɛ wä yar. Lia̱a̱dɛ lo̱k yɛn a ba wee rest in peace jɛn dee raan a lo̱k. Ku yɛn a lo̱k di. Ŋäc yɛn mi cɔal a tɛr. Kä mi ŋäc yɛn ɔ tɛr mi cɔal a tɛr. Ɛŋu ciɛ luäk ɔ ɣöö nɛmɛ ɣä jiɛ ma tɛr mɔ lo̱ŋ. Tɛr nɔ kui̱ ɣöö ŋän ta̱a̱ kui̱ mi. Tɛr kui̱ kiɛɛr kä yɛn ji̱ käny dɔaar. Ko la nhɔk yɛn ɔ bia du rieth kɛl kɛ mi jiɛ mi yɛ ŋa̱c mi ŋuth ŋuth bia du rieth kɛl ɣöö ram mi na̱a̱n ɛ jɛ. Kiɛ tɛr yɛn ɣöö nɛn mi la ruacɛ kɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö ti̱ti̱ni ti jia̱ jia̱ gar ma car tɛn ɛ jɛn in lo̱k yɛn. Kɛ ɣöö ri̱w gaa jiö diaal, ri̱w nyi jiö gaa jiö diaal la lo̱k ɛ jɛ kɛn a rier mi kɛn ɛmɔ. Ala tha̱a̱ŋkun lo̱k yɛn. An ti diaal yɛ kɛ witness kä Junub Sudan inan. Ca ŋä da̱a̱ bi rɛy köör kä ti diaal cikɛ witness thilɛ mi cä päl. Köör ti tɔ̱ni yaŋ jiäk kɛn. Cikɛ witness kɛ waŋdä kä ta̱a̱n rɛydiɛn. An latdä ni ti kɔn cä nɛn. Cuɔr na la dhɔlä. Ma tëkɛ mänkun ti go̱r kɛ ɣöö ba na dhɔl ɛ kɛn kɛ dhɔl ɛ kɛ dhɔl kɛ nurdun. Kueth ɛ nurdun kui̱dun gua̱a̱m kui̱ kiɛɛr mi. Cu ja bi raan ben kui̱dä mɛ. Kɛ ɣöö cäc bi dɛp cu bä kä ŋa. Ma ji̱ raan nyan ciëw kä nhɔk nyan ciëw kä ɣöö bɛ wä guäth kueth ɛ cu lɛl ɛ comment kɛ mi wä comment bä nyin ku bä kɛ luɔc gua̱a̱k inan cä wee rest in peace. Mi wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ yay loc bä dun bä loc. Go̱r wi̱i̱ kä live video, wi̱i̱ kä live video. Ko yɛn la liɛm a rudun kɛ näk ran. Kɛ näk ran bia run lim kɛ jɛ kä cia run bi nhɔk. Yɛn ɣöör nyan ciëw luer run, luer run kɔrɔ. Mi nhɔk yɛn a wiak kä jɛ guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Cuɔr ŋä guur muɔc ŋä kɛ block cu ja bia ŋä guɔ̱ɔ̱r. An ka̱c jiɔ ji̱n bi ŋä guɔ̱ɔ̱r. Kɛ bä la repeat ni ciaŋ. Ciaŋ ɛ pan mɛ tuɔk ni jɛ wä bɛ ŋä kueth. Tɛr ram mi ci mi rier kä yɛ rier. Dual yɛn kɛ jɛ kɛ wä bia iluɛ. Ku yɛn lɛ ben kɛ da̱k kä wä jɛ li̱w. Lia̱a̱dä bi nööŋ Kuoth Nhial. Kä mi laar jɛ ɣöö rest in peace Nyan Ciɛw. Ɛ tɛr. Cu ja bi raan pärä dɛp ni baŋ lɔr. Nyan Ciɛw ŋäc jɛ lɔcdɛ, lɔcdɛ ruadɛ ŋäc jɛ. Ŋäc jɛ, ɛ jɛ nan lɛn ɛ jɛ kueth rɛy muɔth. Lɔcdɛ ɛn ɛ col ɛ cu cär ni kɛ jɛn bi̱i̱ŋä. Ŋäcɛ jɛ ɣöö jɛn cäŋ dɛp, ŋäcɛ jɛ ɣöö ka ciötdɛ mi kew. Ŋäcɛ jɛ mi män cäŋ ɛ a tɛt piny ɔ. Ŋäcɛ luɔtdɛ. Anyway, ɛn video mɛ lat ɛ wä ta̱k lät kä bä lat kɛ cäŋ däär ɛmɔ. La jayä bä ben na wäär. Dɔ̱ŋ bɛ thimɛ bä lät kä yɛ kɛ kualɛ nɛ ɛn ta̱a̱ ti kɛ ruɔ̱ŋ mɛ. Mɔ tekɛ time wal bä rɔ nyɔk ben kä la video. Kɛ duundun yɛn ji̱ community ni. Ti kɔn la liɛmɛrdun kɛ lia̱a̱ ran. Lia̱a̱ community. Liɛmɛrdun kɛ lia̱a̱ naath. Kɔn ɛ media mɛ näk ɛna. Piny wi̱n mi cia kua̱rkun yakä thu kɛ ruac. Kɛn lep. Anyway, tɛkɛ lät kä te go̱o̱rä bä lät. Video ti tin lät ni kɛ yɛn community ti kɔn ɣöör. Thank you. This is NNC in London. Bye. Nhɔk yɛn ɔ bia raan nyier, bia raan nyier, bia raan nyier. Kuɛ kɛ ŋä kɛ nyin ti ka puɔth. Bi raan rik kɛ ti te rɛy ciëndɛ bɛ kɛ päl wɛ wä lat ni rik ni tɔ̱kiɛn. Jɔl riɛkdu thuɔ̱k. Mi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi riɛk raan bi thuk mi. Gua̱a̱n ni ram mi ri̱i̱r rɔɔdɛ rɛy luaak Kuɔth. Bi ri̱i̱k raadɔdiɛn bi kulɛ luäŋ. An ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c ɛ ciɛ wä cɛ kui̱c. Kä ma ti kɛ tɛr kɛ raan la kui̱ respond jiäk. An ciɛ wä kaŋä luek caŋä luek. Kä ci bum nɛ ɣöö i̱ caŋä luek ɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dee töl. Ŋuɔ̱tdä cä bi kän ɣöö cä bi kui̱th. Tɛkɛ ma liɛpɛ nɛ. Tɛkɛ ma ta̱a̱ li̱pa̱dɛ. Caŋ dhal lo̱ bä kui̱th kä caŋ dhal lo̱ bä ko̱rä bä tɛɛr. Ci naar diɛn kɔk i̱ bi rɔɔdu, bi rɔɔdu kɔk i̱ bi rɔɔdu, i̱ bi yiëëku, i̱ bi kɛ kɔk. Ciɛ maar riɛk nɛn kɛ thi̱n yik li̱w kä Junub Sudan. Ba inäk ram mi tekɛ duer. Kä näk ji̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Gɔaa ni ram mi ruac kä ram mi bit bit. Kä gɔaa ni ɣöö ji̱n bi ko̱ru biɛ tɛɛr mi ti cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci mɔ tɛɛr kɔ bi tɛɛr duer. Anyway, thank you, bye.